PG endured as we have had vicious personal attacks. These attacks were dishonest. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa wothulele umnqwazi wayesakubanga umphathiswa amaqumrhu karhulumente nongasekhoyo uPravin Gordhan ngegalelo lakhe ekulweni urhwaphilizo kweli. Luze lamathokazi uqoqo lwesebe lwezemisebenzi nengqesho kwiindawo zokutyela ezahlukeneyo kudederhu lwevenkile iNorthgate eRhawutini namhlanje. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andamba ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uncome owayesakubanga umphathiswa amashishini karhulumente nongasekhoyo uPravin Gordhan ngegalelo lakhe ekulweni urhwaphilizo kweli. Umongameli Ramaphosa ukwathelo kaGordhan udlale indima ebalulekileyo ekuzisweni koxolo eMzantsi Afrika emva kwenkqubo yorhulumente wengcinezelo. Ukuthethe oku kwinkonzo yomngcwabo kaGordhan nebebanjelwe eThekwini namhlanje. It was his humility as a person. Umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa umchaze uPravin Gordhan njengetshantliziyo lomzabalazo nebelizinikele ngokupheleleyo kwidabi lenkululeko. Today we bid farewell to a humble servant of our people, Pravin Jamnandas Gordhan. For all his achievements, despite his immense contribution to our country and to its people, Pravin was at all times a humble human being and activist. uRamaphosa waleke ngelithi uGordhan uluvilo lwamvila lokulwa urhwaphilizo ingakumbi ngethuba lokubanjwa ngobhongwana kukarhulumente ngamaqumrhu abucala. PG endured as we have had vicious personal attacks. These attacks were dishonest, they were disingenuous, they were condescending, and they were patronizing as well. Many of these attacks were also racist, and they were directed at one of our country's foremost champions of non-racialism. Ethetha ngoyise indodakazi kaGordhan Anisha Gordhan ugxeke kabukhali abo batyebeke uyise ngezenzo zorhwaphilizo. To blame my father for the dysfunctioning of state-owned enterprises is both ignorant and factually incorrect. He repeatedly said, "Our souls are not for sale and our country is not for sale." My father's integrity was never compromised. Osebenze kakhulu noGordhan nomcebisi Jonas uthi uGordhan ebengelo bhetyebhetye. PG was a brave heart and had no time for cowards. We must also not gloss over the fact that PG was provocative at times. Ijaji inhloko edla umhlalaphantsi uRaymond Zondo umncome umphathiswa ongasekhoyo ngokunikezela ngobungqina obubalulekileyo kwikomishoni ephanda izityholo zokubanjwa kukarhulumente ngobhongwana. Pravin Gordhan was the first sitting cabinet minister to come forward and testify before the commission and share with the commission what he knew. And indeed, the evidence that he shared with the commission was to help throw light on state capture. uGordhan ushiya ngasemva unkosikazi wakhe uVanita Raju nabantwana bakhe ababini Anisha noPriyesha Gordhan. Ziqoqiwe namhlanje indawo zokutyela ezahlukeneyo kudederhu lwevenkile iNorthgate eRhawutini ngamagosa esebe lezemisebenzi nengqesho nalapho kujongwa kuba ezindawo zokutyela ziyayithobela kusini na imithetho elawula ukuqeshwa kwabasebenzi. Namhlanje eNorthgate Mall kubanjwe abantu abalithoba, kwathi eNorthview kwabanjwa abaqeshi abane kunye nabasebenzi abali-17 nabasebenza kweli ngaphandle kwempepha mvume.
from occupational health and safety side, we have seen that mostly the risk assessments are not there, which makes all the employees prone to the hazards and every other risk that the workplace exposes them to. Secondly, the electrical installations, they are always having a problem with that, especially the DP boxes and all that. More also the LPG gas, that is the low pressure gas system. If it's not the piping, it's the inspections, everything that's pertaining that. Ukanti ezinye ivenkile aziyilandeli imiqathango ye-UIF kwaye abasebenzi bafumana imivuzo ephansi kakhulu. With the UIF, they're more contravening Section 56, 1 and 3, which talks to the registration and also the registration of the employees, and also with that and also the declaration. That is what more it's the failure or the non-compliance around UIF. And with compensation, this is more generic. You find that this is more generic around the space because they deal more with the foreign nationals, and also with the national minimum wage. That's out of the 8 that we did today, only Spur was complying to that, and even a bit above. But for most of them, because we find that waiters, they only depend on tips. Omnye wabasebenzi ocele ungavezwa uthi bathatha kwanto bayifumanayo ngenxa yokunqongophala kwemisebenzi kweli. They are overworking us for the money that they are giving us. But what can we do? Because there's no work in South Africa, so we have to work and get money from these foreigners. But at the end of the day, we're feeling it's unfair towards all of us because we are working like slaves for nothing. Liqukunjelwe namhlanje eliphulo ukanti amapolisa abambe abantu abangama-21 bebonke. Kamashishini aliqela neendawo zokuhlala eLenasia kumazantsi eRhawuta aqoqwe iCity Power namhlanje iqhawula iintambo zombane otsalwe ngokungekho mthethweni. Liphulo eliqhubayo eli lokuzama ukuqokelela ingeniso kumashishini asilelayo ukuhlawula ityala lawo lombane. Kudizwe ukuba le lokishi yaseLenasia inetyala lombane elilinganiselwa kwi-24 million yeerandi. Amagosa aseCity Power angene umzi nomzi wabo basilelayo ukuhlawula amatyala ombane. Kananjalo namashishini awashiyekanga kweliphulo kwilokishi yaseLenasia kumazantsi eRhawuti. Kukholelwa ukuba abathengi kule lokishi bakweleta umbane imali elinganiselwa kwi-24 million yeerandi. We are on the 7th drive of the 16, meaning we still have 9 more to go. We have been aggressive. We have not left any stone unturned. To this point, in this particular SDC, they are owed over 800 million rand. For this drive, we are targeting 24 million rand. But City Power as a whole is owed around 9.8 billion. Of the entire city of Johannesburg, 52 billion rand for all the services combined. We invite them to come to the service delivery center so we can have a discussion with them. Some do come, some decide to not come and stay off, while on the other hand, some decide to reconnect themselves. Ukanti amashishini aliqela afunyaniswe ukuba azitsalela ngondlela mnyama umbane yaye awanazo neemitha ezibala umbane ukanti namatyala wawo aphezulu. This business, we cut it before, so it's owing us around 1.9 million, which is close to 2 million. So we've engaged with the customer to come and make arrangement, but the customer didn't want to come forward. So hence we're here today to cut the customer so that he can come forward. They've removed the meter, so it's easy for them to supply other dwellings or other small factories inside, because you can see they made what we call the T-joints, whereby they're supplying different, it's either machine or factory inside without having those customers paying. Ngelixa kukho abahlala bangaxolanga ngelinyathelo ngelithi kubekho ukubhidana kweedilesi into leyo ebashiye bengenambane. Abahlali basekhonqeni eXhwili Cebokuhle eMthatha eMpuma Koloni babongoza urhulumente kuba abavule baseke ikomiti ezawuqobisana nolwaphulo mthetho nangona likho iqonge lithi lincedisane namapolisa okuze emva kokubulawa kowasetyhini nomsebenzi kwikontraka eyenza indlela ngomgqibelo weveki esiphuma kuyo kamva esisibini kubarhanelwa abane sibanjwe sabulawa. uNtsikinoyiya uyanaba. Izitholo zihambisa zithi ubusela bemfuyo buphembelele intiyo ngakwabo bakuchasileyo. Kaloku umfi unohlumelo Mbovane onamashumi 29 eminyaka budala
Kutyholwa ukuba waqala ngokutyityiselwa umnwe ngabarhanelwa abakhe babanjwa bepheke inyama yeegusha abazibileyo. UNohlumelo ke wayephakathi kwabahlali ababeye enkundleni bevuma ingoma echasene nokunikwa ibheyile kwabarhanelwa. Umoya wami umoshakale kakhulu, ubomi bam bumoshakele le nto enzayo, and abanye babo bakhona apha ebulalini bayaziwa. Ngokwengxelo yelinye lamalungu osapho, ukufika kwalo kule ndawo yeqhwayela, izityholo zithi abarhanelwa bathe bakuva umntu onkqonkqozayo bakroboza le festile isemva kwam baphuma babaleka. Emva kokudlwengula ixhoba iiyure ezintandathu ze emva koko balibulala abantwana balo bebukele. Andiziva kamandi kakhulu, ndoyikana ngoku ndithetha apha. Andiyazi uba mhlawumbi okanye ndizohlala ixesha elingakanani ngoba asikhuselekanga thina tu. Abahlali bacela imvume yokuqubisana nobugewu. Ndinesicelo kurhulumente sokuba asivumele siyilali, sinebe nabantu asibonyulayo bokugada ilali. Abo bantu bathi noba bathe babona ububi obenziwa ngabanye abantu balwe nabo. Ikomkhulu lithi izihlangu zigugile yindlela eya kwisikhululo samapolisa. Iminyaka sichaza indlela abantu abahleli ngayo kakubi, bubundlobongela bobuwa kwemfuyo, bokubulalwa kwabantu. Le nto ye-extortion iqale ngokubiwa kwemfuyo yabantu. Zonke loo matyeli siyamripotela urhulumente. Wasithembisa iminyaka into yoba ngaba uza kunyusa i-police station yaseBityi, uba ngaba mayibe yi-full colonial police station so that kuzawunyuka amapolisa nemoto ezikhoyo e-police station. Kodwa ke kuba abantu abahlala ezilalini bathathwa njenge-third class citizens apha eSouth Africa, ayikenzeki loo nto. Umzali womnye wabarhanelwa ababuleweyo uthi ubephila ubomi bentshontsho yinzala yakhe. Kwathi xa kufika abantu bendixelela umphanga uba uAthe Nkosi Zilwa uswelekile. Ndathe Nkosi, uThixo undikhulule kuba uAthe Nkosi ebendihlupha erobha ebamba inkunzi edubula neeteksi. Amapolisa athi asasiphanda isizekabani soluhlaselo. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eXhwili ngaphandle kwaseMthatha. Yehle nge-25 basis point inzala kwimali-mboleko okokuqala ngqa kwiminyaka emine. Irhuluneli yebhanki enguvimba uLisija Kganyago wenze esi sibhengezo namhlanje nalaphathe oku kubangelwe kukwehla kwamaxabiso. OkaKganyago uvakalise ukuba nelunda ngokukhula koqoqosho kwikota elandelayo, okukuthetha ukuba inzala iza kuba ngu-8% ngonyaka ukusukela ngomso. Sivulwe ngokusesikweni isikolo samabanga aphakamileyo i-JL Dube Foundation kwaMashu eThekwini. Kwesi sikolo kuchithwe izigidi ngezigidi zeerandi ngethuba silungiswa kwaye sigqitywe emva kweminyaka emibini. Esi sesinye sezikolo ezikumgangatho phezulu kakhulu ngethuba silungiswa sifumene inkxaso kwi-Cotton On Foundation. Esi sikolo sizinze kwaMashu kumntla weTheku sikumgangatho oxhome kakhulu kwaye sizokuphucula ikamva labantwana balengingqi. Umphathiswa wezemfundo kweli phondo uthi ukuphucula izikolo yeyona nto bayibeke phambili. There are a number of schools that have been built, there are a number of schools that have been maintained, there are a number of schools that we have upgraded. So we have done our level best. We have put fence in a number of schools. We've put boreholes even in rural areas where we're told that there are no water. Nangona esi sikolo besijongene nemingeni yolwaphulo-mthetho kule minyaka igqithileyo, sikwazile ukuphumelela emagqabini kwiziphumo zebanga leshumi kwaye ukupasa kakuhle kwabantwana bebanga leshumi kuko okubangele ukuba konyuswe umgangatho waso. Teaching and learning is effective curriculum delivery in the classroom situation. At the end product is to produce good results. Those good results attracted more and more people. They become interested to come and invest in our school. Uceba wale wadi uthi banezicwangciso abanazo zokuqinisekisa ukuba esi sikolo sigcinwa sikhuselekile. We have come up with a program of saying as a community, let's come and protect our school. We've got structures like your CPF, SAPS and Metro Police working together to make sure that we protect the school and all other schools.
Ukanti iCotton On Foundation igalele engxoweni izigidi zerandi ngelizama ukuxhasa esi sikolo nokuqinisekisa ukuba siyaphuculwa. Le foundation ithi inezicwangciso zokuqinisekisa ukuba kufundiswa ngezempilo kwesi sikolo ukuze kuncedakala abafundi nootitshala besi sikolo kwezempilo. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Ndibabe ngasibini iqwathikazi noncuthu apho kaloku kunezindabeni ndiyakubulisa nawe bukelo wamekhandi kwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu mna ke ngegama ndikuthabile Makhaphela inziwakazi yabathembu eyamva nje imozulu yenjenje. Sivula kaloku bukela apha ekhaya ngokuphawula ezamvanji zikaneko kuMzantsi Afrika uphela noko imaxongo futhi imeko phaya ephondo laseFree State phaa kuMazantsi futhi ngengqele ka6 degrees phaa koVelcom futhi neziphaluka ityhile futhi phaa ngoRhatya futhi ko16 degrees kuyabanda kwakhona phaya koFreeburg ekuseni ngesasibini limandundu nje lonke lazulu yamini yonke yangomso kodwa amaqondo wakho mbukeli wam aphantsi naphezulu kweliphondo lokuqala kaloku liphalona ephondweni lasempuma koloni ngomso phaa umzekelo kooBreggers phaa laa meko isembi phaya kuyabhudla umoya nemvula neendudumo zibekwa kakhulu phaya ngala 1 ekuseni futhi ayitshintshi laa mozulu isabanda nje yonke lamba kubini komso ngesasithoba. Nansi kaloku imozulu phaya ephondweni laseFree State ngomso amazantsi bukele njengapha koFreeburg zimvula zindudumo ngumoya nje ubhudla yonke laa mini ngomso bevuswa phaya ekuseni futhi sasibini sibandayo baqhube nosuku ngo13 degrees naye usabanda. Nansi kaloku bethina imozulu phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso phaa kwimpuma yelaphondo Beaufort West phaya ekuseni futhi kusabanda mpela phaya amafa bekho nje yonke laa mini phaya ekuseni futhi kubanda ngala 6 degrees baqhube kamandi futhi balisonga usuku ngala 15 kanti ke bona phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kokurumani phaa kumantla futhi walamandla ngala 6 degrees ekuseni futhi bayayisonga beyivala imini futhi ngelashumi nje likhatshwa sisixhenxe. Mbukeli wami ekhaya inje kaloku imozulu phaya ephondweni laseNorthwest ngomso kumazantsi koBloemhof phaa futhi zezondudumo phaa yonke laa mini ekuseni kubande mpela phaya ngala 4 degrees xa bevuka futhi belusonga usuku lwabo kamnandi nje ngo20 degrees onethayo. Kanti bona phaya ephondweni laseGauteng mbukeli phaa kumantla futhi eTshwane neziphaluka phaya ngala 10 degrees futhi liyagqirha izulu ziphaya zindudumo yonke laa mini nomoya obhudla ngamandla phaya ebusuku ngala 20 degrees. Kanti ke phaya ephondweni laseLimpopo ngomso koPulukwane phaa kusabanda yonke nje nantseni yangomso ngala 10 degrees futhi baqhube nosuku balisonga kakuhle nje ngelashumi nje likhatshwa kaloku sisibhozo kuyabanda eThabazimba ekuseni ngo14 degrees. Kanti ibukelo wami ekhaya inje imozulu phaya ephondweni lasempumalanga ngomso kosikhukhuza futhi zezomvula zimandundu nje yonke intsasa yasekuseni ngomso phaya ngala 12 degrees lapha embombela kusabanda ekuseni ngo11 degrees. Ibukelo wami ekhaya kokugqibela nqa phaya kwaZulu Natal njengaphaya koLadysmith ekuseni futhi lisibele kakhulu phaya izulu futhi ngala 14 degrees eLadysmith. Vryheid kuyabanda kakhulu phaya futhi ngala 4 kanti bayisonga imini ngesibhozo kuyabanda ePongola ngo8. Mna ngithanda kangaka Xeshele Myole. Kanti ngawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu leYouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi mawethu.